Kitab Pak Suring Koi Suse Hamren Sub-Divisional Library along do. Hamren arat kivang pen kapurhi Japan haladak chukumar tumpen kachuningri. Kitab kapurhi henlo gyan githine lapen kimine ajer poro. Kitab kapurhi pen si bidi sore luntomo pen kichenglok pirthia thak kiklim gangjar kereng apiason do anan parta siningang song kido lapen kangjarason do anta chini unji. Library mate kitab hemalong ke dampen ason kitab kapurhi dam je phanke majok sitami mate arta alam amatsi avi. Pak Suring Koi a kitab Hamren Sub-Divisional Library long kido he hui purhi dam lote isi khe kaching thur ke paprang dunang thek longpo. Havara jasimet lokachari krimsim maratum pen kechenglok arleng ki tum sitami labang suasai hemaphan RD ki PPS on thotsi Carbino Thomas Council kicharia hin penta nanglang krang ason si mande loputa lam thi chipaklang Ladak tar pang the ke tar pamiawi pebiri mir ke epen alon ki piawi fencing kangkayanta heno et anpinlo contingency fund nang ki pikawe Kitab he hui setame akimi nangkelar kavia joksi munit kewang kang arma puta mathame milo puta jongpon lasi Hamren district ahem pialong library phan sarkar kecharia tumpen RD pinang jilapen sub-divisional library alar district library kelapen aliralon ki pijia phan chiroktok havararat pen kachuningri pedu sub-divisional library ke ene ke district headquarter lo te voi phit seta pinier nian ta dak nangkelang pangkreve sonsidu nilitum dak sub-divisional library phanke lape nilitum phandak thang apawarta nang pipe nilitum dak kopene contingency tangka punoi ba kaprek punot only salary si nilitum hanang pichot lapen nilitum kaprek pen na jakong bangke dak thang penang pipe lasi non nili kachuning ridunji kela hello dak news live abitung hatum longta non dadak Karbiang long Thomas Council ang kachuniri dun tuji ke lahelo asapo nilitum district sub-divisional library pa district library West Karbiang long panta nanglang pontian fonte mesenji athe nilitum da garden adim tadu sita thang abibostha wedelo lapen ke nilitum karenta nang thatpelo karen bill anda nilitum ipilong dedelo lasi nili kachuniri dun tule thot ke lahelo nilitum pana sapo da autonomous council pen jadi tu panilang pontian fonte mesenji tusi ni hello Labangso Hamren Sub-Divisional Library ke pachet hangje phanchirok tok asiki sitami school pen hithi kolara long sitami asai ke dengsi kimi puta ki thurmi overi sonim sotum pen chithanti District Library Dipu pen West Karbinglong Hamren Sub-Divisional Library kelang ke pachingbar do asonte Hamren alongta ong dungarat kitab kapurhi chitu jiputa havararat chithaninti Hamren pen Daniel Lenghi Karbinglong Live